Hola, mi nombre es Javier Tinajero. Hoy que estamos celebrando el Día Internacional del Libro, yo quiero resaltar la importancia de la lectura. En las últimas semanas yo he estado leyendo este libro que habla sobre la felicidad. La importancia de la felicidad en todo lo que nosotros hacemos conlleva un papel muy importante para el desarrollo productivo de la gestión que uno realiza. Les invito a que lo lean, la verdad es muy interesante y ha cambiado mucho mi pensamiento sobre las cosas buenas que uno tiene por agradecer y hacer durante la época productiva y más allá. Muchísimas gracias.